Dans l'ombre humide d'une grange oubliée. Sous le ciel plombé du Luberon. Julien sentit le monde s'effondrer comme un mur de pierre centenaire. Les mots de son père adoptif, crachés comme un venin tardif, résonnaient encore, « Tu n'es rien pour moi. Un fardeau que j'ai porté par pitié. » Et pourtant, en cet instant où le sang quittait ses veines glacées, Julien comprit que la trahison n'était qu'un voile sur un océan de silence. Un amour qui avait murmuré dans les vents provençaux sans jamais oser crier. 3 décennies de regards volés, de mains effleurées dans l'obscurité, venaient de se briser en une nuit d'hiver impitoyable. Julien Moreau, 28 ans, errait comme un fantôme à travers les ruelles pavées d'Apt, la petite ville nichée au creux des collines varoises. Fils d'un amour fugace entre une ouvrière immigrée et un ouvrier éphémère. Il avait été abandonné à la naissance. Un paquet hurlant déposé sur le seuil d'un orphelinat anonyme. C'est là que Marcel Laurent, un vigneron bourru de 70 ans, l'avait trouvé non pas par charité pure, mais par un élan qu'il n'avouait qu'à lui-même dans les nuits solitaires. Marcel, veuf depuis ses 30 ans, avait élevé Julien comme un fils, l'enseignant les rudiments de la vigne, les secrets des vendanges sous le soleil impitoyable. Mais sous cette façade paternelle couvait un feu interdit. Un désir que Marcel avait étouffé sous des couches de devoir et de honte. Julien, avec ses yeux verts hérités d'une mère inconnue, avait grandi en admirant cet homme de fer, ignorant que chaque leçon était une caresse masquée. Chaque repas partagé un festin de regrets. La vie à la ferme des Laurent coulait comme le Rhône en crue, prévisible dans sa rudesse, mais toujours au bord du débordement. Julien, grand et élancé, aux épaules marquées par le labeur des champs, portait en lui une sensibilité qui le distinguait des autres fils de la terre provençale. Il dessinait en secret, crayonnant des portraits de Marcel sous les étoiles, capturant la courbe fatiguée de son dos courbé sur les sarments. À 20 ans, lors d'une fête du village où le vin coulait à flots, Julien avait embrassé un garçon du nom d'Étienne. Un saisonnier au rire contagieux. Ce baiser, volé derrière les châtaigniers, avait été le premier aveu de son cœur, il aimait les hommes. Avec une tendresse qui le terrifiait autant qu'elle l'enivrait. Marcel l'avait surpris. Et au lieu de la fureur attendue, ses yeux s'étaient voilés d'une ombre indéchiffrable. Ne sois pas comme ça, fiston, avait-il murmuré. La voix rauque comme un vieux tire-bouchon. Julien avait ri, haussé les épaules. Mais la graine du doute était plantée. Les années s'écoulèrent en un tourbillon de saisons. Julien quitta la ferme pour Paris, attiré par les lumières de la capitale et les promesses d'une vie libre. Là, dans le marais grouillant de cafés enfumés et de regards complices, il rencontra Lucas, un graphiste aux tatouages enchevêtrés et au sourire qui désarmait les armures. Leur amour fut un feu d'artifice, nuit blanche dans des lofts aux murs nus. Promenade main dans la main le long de la Seine. Confession chuchotée sous les ponts illuminés. Lucas, 30 ans, fils d'une famille bourgeoise lyonnaise, apportait à Julien la légèreté qu'il n'avait jamais connue. Tu es mon encre. Mon provençal sauvage, murmura-t-il en traçant des cercles sur la peau de Julien. Pourtant, au fond de lui, Julien portait toujours l'ombre de Marcel. Ses appels sporadiques où la voix du vieil homme craquelait comme une terre assoiffée. Reviens. Les vignes ont besoin de toi. Était-ce un appel filial? Ou quelque chose de plus profond? Enfoui sous les sillons du temps, la trahison frappa comme un orage d'été. Soudain et dévastateur. Julien rentra à Apt pour les vendanges.
Lucas à ses côtés. Curieux de découvrir les racines de son amant. La ferme. Inchangée. Exhalait encore l'odeur de la lavande fanée et du vin fermenté. Marcel les accueillit d'un hochement de tête. Ses yeux glissant sur Lucas avec une froideur qui fit frissonner Julien. Le soir, autour de la table massive en chêne, les mots jaillirent comme un geyser. « Tu ramènes ça ici? Dans ma maison » gronda Marcel, le visage empourpré par le mistral intérieur. Julien se leva, le cœur battant. « C'est mon amour. Père. Comme tu m'as appris à en avoir pour la terre. » Mais Marcel, les poings serrés sur la nappe tachée, lâcha la bombe, je t'ai élevé. Julien. Pas pour que tu deviennes cette abomination. Sors d'ici et emporte ton vice avec toi. La ferme est à moi. Et toi? Tu n'es rien. Les mots étaient des lames, taillant dans la chair des souvenirs. Lucas, pâle comme un spectre, tira Julien dehors. Mais le mal était fait. La porte claqua. Et avec elle, 28 ans de liens se rompirent. Les jours suivants furent un brouillard de douleur. Julien erra dans les garrigues, les échos de la trahison résonnant dans sa tête comme un glas. Lucas, patient et aimant, tentait de recoller les morceaux, il est vieux. Jules. La peur le ronge. Mais Julien, le cœur en lambeaux, ne pouvait pardonner. Il appela sa sœur adoptive, Claire, une infirmière de Marseille aux cheveux roux flamboyants, pour qu'elle intervienne. Claire, qui avait toujours vu en Marcel un roc inébranlable, promit de parler. Il t'aime. Tu sais. À sa façon tordue. Pourtant, quand elle revint, les nouvelles furent pires. Marcel, dans un accès de rage alcoolisé, avait rédigé un testament excluant Julien de tout héritage. Il dit que tu l'as trahi en premier. En choisissant cette vie. Julien s'effondra, le monde se rétrécissant à une chambre d'hôtel anonyme à Avignon, où Lucas le veillait comme un enfant fiévreux. La mort survint 2 mois plus tard. Brutale et sans appel. Marcel, terrassé par une crise cardiaque au milieu des vignes, s'effondra face contre terre, les mains encore agrippées à un CEP de Mourvèdre. Julien apprit la nouvelle par un appel laconique de Claire, « Viens. » Pour l'enterrement. Il hésita. Le poison de la trahison encore frais. Mais une force invisible le poussa vers Apt. Lucas insista pour l'accompagner, c'est ta closure. Mon amour. Le convoi funèbre serpenta à travers les collines, sous un ciel d'octobre voilé de brume. L'église Saint-Aubin, avec ses pierres usées par les siècles, accueillit le cercueil de chêne brut, orné d'une simple branche d'olivier. Julien, vêtu d'un costume noir trop grand emprunté à Lucas, se tenait au premier rang, les yeux secs, le cœur un désert. La cérémonie fut un murmure de condoléances hypocrites. Les voisins, ces Provençaux au verbe fleuri, parlaient de Marcel comme d'un saint laïc, un homme de la terre, droit comme un cyprès. Julien serrait les dents, revoyant les dernières paroles venimeuses. Puis vint le notaire, un petit homme bedonnant aux lunettes cerclées d'or, qui s'éclaircit la gorge avant de lire le testament révisé. À Julien Moreau. Mon fils du cœur. Je lègue non seulement la ferme des Laurents, mais tous mes biens.
Car il est la vigne que j'ai plantée. Le vin que j'ai pressé en secret. Un silence de tombe s'abattit. Julien sentit ses jambes flancher. Mais le notaire n'en avait pas fini. Il sortit une enveloppe jaunie, cachetée d'une cire craquelée. Et ceci. Une lettre pour toi seul. Dehors. Sous le porche de l'église balayé par le Mistral. Julien brisa le sceau d'une main tremblante. Les mots de Marcel, tracés d'une écriture noueuse, dansèrent devant ses yeux embués. Mon cher Julien, si tu lis ceci, c'est que mon vieux corps a cédé. Je t'ai trahi. Fiston. Avec des mots plus durs que la pierre. Mais sache que chaque coup de serpe dans la vigne était pour toi. Chaque nuit sans sommeil un vœu pour ton bonheur. Je t'ai élevé comme un père. Mais mon cœur, ce traître, t'a aimé comme un amant. Dans les années sombres après la mort d'Élise, ton rire d'enfant a rallumé une flamme que je croyais éteinte. Tes yeux verts, tes mains fortes sur les outils. J'ai désiré ce que je ne pouvais nommer. La honte m'a rongé, me poussant à te repousser quand tu as osé aimer librement. Pardonne-moi ce silence. Cet amour muet qui a empoisonné nos jours. La ferme est tienne. Mais surtout, emporte mon secret comme un talisman. Aime sans peur. Pour nous deux. Ton Marcel, qui t'a aimé au-delà des mots. Les larmes coulèrent enfin. Chaudes et libératrices. Sur les joues de Julien. Lucas, à ses côtés, posa une main sur son épaule. Un geste d'ancrage dans la tempête. Il t'aimait. Jules. D'une façon tordue. Mais vraie. Julien hocha la tête. Le poids de la révélation le transformant. La trahison n'était plus qu'un chapitre. L'amour silencieux un legs éternel. Ensemble, ils marchèrent vers la ferme, où les vignes attendaient, prêtes à fleurir sous un nouveau soleil. Mais l'histoire ne s'achevait pas là. Les semaines suivantes furent un tourbillon de reconstruction. Julien, fort du legs de Marcel, décida de transformer la ferme en un havre pour les âmes errantes comme la sienne, un refuge pour les jeunes LGBT chassés par leur famille. Un lieu où l'amour, quel qu'il soit, pouvait s'épanouir sans chaîne. Lucas, avec son œil artistique, conçut les plans, des ateliers de dessin sous les oliviers. Des vendanges collectives où les rires effaçaient les cicatrices. Claire, touchée par la lettre qu'elle avait lue en secret, offrit son aide médicale, soignant non seulement les corps, mais les cœurs brisés. Pourtant, les ombres persistaient. Lors d'une nuit de pleine lune, Julien trouva dans le grenier une boîte oubliée, des photographies jaunies de Marcel jeune. Enlacé avec un homme au regard farouche. Un soldat revenu de la guerre d'Algérie. Une lettre similaire, adressée à ce fantôme nommé Antoine, mon amour. Le silence nous a tués. Julien comprit alors la chaîne des silences. Les amours étouffés par les époques impitoyables. Il pleura pour Marcel. Pour Antoine. Pour tous ceux qui avaient aimé dans l'ombre. Avec Lucas, leur lien se renforça. Tissé de cette révélation. Ils se marièrent un printemps, sous les cerisiers en fleurs d'apte. Entourés d'amis Newfound et de Claire en larmes joyeuses. À l'amour qui ose enfin parler, porta Julien en trinquant avec du vin des Laurents. Et dans les vignes, le vent murmurait une approbation éternelle. Les premiers résidents arrivèrent avec l'été.
Un cortège hétéroclite de cœurs en exil. Il y avait Théo, 19 ans. Un garçon timide de Toulouse aux cheveux teints en bleu. Chassé par un père homophobe après un baiser surpris dans un parc. Puis Sophia. Une lesbienne trans de 25 ans. Originaire de Nice. Qui avait fui les insultes familiales pour chercher un sol fertile à ses rêves de peintre. Julien les accueillit comme Marcel l'avait fait pour lui, avec une tasse de tisane à la verveine et une chambre aux murs badigeonnés de blanc frais. Ici, pas de jugement. Seulement la terre et le temps pour guérir. Lucas, avec son énergie contagieuse, organisa les premières activités. Des ateliers de poterie où les mains modelaient l'argile comme des cœurs malléables. Des soirées contes autour du feu où chacun dévidait ses blessures en fils de lune. Julien observait. Émerveillé. Voyant en eux le reflet de son propre chemin, de la trahison à la renaissance. Mais la nuit, seul avec Lucas dans la grande chambre aux poutres apparentes. Les fantômes de Marcel hantaient encore. Penses-tu qu'il aurait approuvé ça, murmurait Julien. La tête sur la poitrine de son époux. Lucas caressait ses cheveux. Il l'a fait? En te léguant tout. Son silence était son oui le plus fort. Un soir doux. Une tempête éclata. Rappel cruel des orages intérieurs. Théo, tourmenté par un appel de sa mère, revient. Où tu n'es plus mon fils, s'enfuit dans les collines. Laissant un mot, je ne vaux rien. Julien. Le cœur serré. Parti à sa recherche sous la pluie battante. La boue collant à ses bottes comme des regrets. Il le trouva blotti contre un rocher. Trempé et secoué de sanglots. Tu vaux tout. Théo. Comme moi. J'ai valu pour un homme qui ne savait pas le dire. Ils rentrèrent enlacés. Et cette nuit-là, autour du feu, Théo parla pour la première fois de son amour perdu. Un garçon nommé Romain. Emporté par un accident trop tôt. Les larmes collectives lavèrent les plaies. Tissant un nouveau lien fraternel. Sophia. De son côté. Peinait furieusement, des toiles ou des silhouettes enlacées défiaient des ciels tourmentés. Inspirée par la lettre de Marcel. C'est beau. Cette douleur qui fleurit, dit-elle à Julien un matin. En lui tendant un tableau, lui et Lucas. Sous un arc-en-ciel provençal. Il l'accrocha dans la salle commune. Symbole d'espoir. Bientôt. La ferme bourdonnait, des couples naissaient dans les vergers. Des amitiés solides comme les racines des vignes. Claire arrivait les week-ends. Son sac médical rempli de pansements et de mots doux. Soignant une coupure ici. Un chagrin là. Pourtant, le passé n'était pas tout à fait enterré. Un jour, un homme frappa à la porte, Paul. Le frère cadet de Marcel. Un septuagénaire aux traits burinés par la mer. Pêcheur à Marseille. Je viens pour l'héritage, grognatait-il. Les yeux fuyants. Il contestait le testament. Arguant d'une promesse faite à leur mère, la ferme pour la lignée sanguine. Julien. Le ventre noué. Invita Paul à s'asseoir. Marcel m'a choisi. Et il y a des raisons que vous ignorez. La confrontation fut un duel de silence, Paul. Ignorant le secret de son frère. Accusa Julien de profiteur. Un gamin ramassé dans la boue. Qui prétend à notre sang? Lucas intervint. Calme mais ferme, c'est plus que du sang. C'est de l'âme. La nuit. Julien fouilla les archives familiales. Découvrant des lettres d'Antoine à Marcel. Cachées sous des piles de factures jaunies.
mon amour. Ton silence me tue plus que les balles. Paul. Confronté à ses preuves lors d'une réunion tendue. Blêmi. Il aimait comme ça? Mon frère? Les mots sortirent en cascade, Paul avoua ses propres luttes. Un mariage forcé pour masquer un cœur attiré par les marins. On était tous prisonniers de l'époque. La réconciliation fut timide. Scellé par un verre de rosé, Paul devint un oncle improbable. Apportant des filets de poissons frais et des histoires de tempête. Avec l'automne. La ferme s'embellit de guirlandes de lumière. Pour une fête d'Halloween thématisée « Amour masqué ». Théo Guéry organisa des jeux, des chasses au trésor où les indices étaient des citations d'amour littéraire Proust. Gide ceux qui avaient osé. Sophia exposa ses toiles, attirant des visiteurs de la région. Curieux de ce havre inattendu. Julien, en costume de vigneron fantôme, dansa avec Lucas sous les étoiles, leur corps se mouvant en harmonie parfaite. C'est notre vie. Maintenant, souffla Lucas. Bâti sur des ruines. Mais fleuri. Mais le destin. Ce farceur provençal réservait encore un twist. Une lettre arriva de Paris, l'éditeur d'un magazine LGBT. Impressionné par les articles de Julien sur le refuge. Proposait une chronique mensuelle. Votre voix, forgée dans la trahison et l'amour, inspirera des milliers. Julien hésita, craignant de rouvrir les plaies publiques. Lucas l'encouragea, Marcel t'a légué sa voix silencieuse. Fais-la chanter. Les premiers textes coulèrent comme un vin primeur, récit de résilience. D'amour qui défie les tempêtes. Hiver venu. La neige rare saupoudra les toits, transformant la ferme en conte de fées moderne. Théo trouva l'amour avec un visiteur. Un étudiant en art de Montpellier nommé Léo. Aux boucles folles et aux rires timides. Sophia s'ouvrit à une femme. Une musicienne ambulante aux doigts agiles sur le violon. Julien, regardant ses enfants s'épanouir, sentit la paix l'envahir enfin. Une nuit. Il gravit la colline dominant la ferme. La boîte de lettres de Marcel sous le bras. Il enterra les secrets près d'un olivier millénaire. Murmurant, repose en paix. Père. Ton amour n'est plus silencieux. Le printemps ramena les hirondelles et avec elles un flot de nouveaux arrivants. Parmi eux, une jeune femme nommée Amélie. 22 ans. De Lyon. Aux cheveux courts et aux yeux hantés par les bleus invisibles d'une famille rigoriste. Elle avait fui après avoir avoué son attirance pour les femmes. Se retrouvant à la rue avec un sac à dos et un violon cabossé. Julien l'accueillit avec la même tendresse paternelle qu'il avait héritée, lui assignant une chambre face aux lavandes naissantes. Joue pour nous, Amélie. La musique guérit ce que les mots ne touchent pas. Les jours s'étirèrent en une routine bienveillante. Les matins étaient consacrés aux vignes, vendanges précoces pour les raisins destinés à un vin bio. Baptisé « Amour enfoui ». Un clin d'œil au legs de Marcel. Les après-midi. Atelier thérapeutique, yoga sous les pins. Où les corps apprenaient à se détendre comme des âmes, écriture créative. Où les plumes saignaient des histoires refoulées. Lucas, toujours l'artiste, dirigeait des sessions de graffiti sur les murs de la grange, transformant la pierre en fresque vibrante de couleurs arc-en-ciel entrelacées de motifs provençaux olives. Thym. Amours entrelacés. Amélie s'ouvrit lentement, son violon pleurant des mélodies tziganes qui faisaient vibrer les cœurs. Lors d'une soirée feu de camp.
Elle raconta son coming out, ma mère m'a giflé. Dit que j'étais possédé. Mon père n'a rien dit. Pire que tout. Théo, assis en tailleur, hocha la tête. Le silence tue plus que les mots. Ensemble, ils composèrent une chanson. Écho silencieux. Qui devint l'hymne officieux du refuge. Sophia, inspirée, illustra la pochette d'un enregistrement artisanal. Vendu pour financer les extensions du domaine. Julien, de son côté, publiait ses chroniques avec une ferveur croissante. Son premier article, Le vin de la trahison, relatait l'histoire de Marcel sans nommer les ombres, se concentrant sur la révélation libératrice. Les réponses affluèrent, des lettres de lecteurs, jeunes et vieux, partageant leur propre silence brisé. Vous m'avez donné le courage d'aimer, écrivait un adolescent de Bordeaux. Julien lisait ces mots à voix haute lors des dîners communs, transformant la table en cathédrale de gratitude. Mais la joie n'était pas sans fissure. Paul, le oncle réconcilié, apporta une nouvelle trouble, des voisins conservateurs, menés par un ancien maire aux idées étroites, pétitionné contre le refuge. Ce n'est pas une ferme. C'est un repère de déviants, tonitruait-il lors d'une réunion municipale à Apt. Julien, escorté par Lucas et Claire, se présenta. La voix ferme, c'est un lieu d'amour. Comme tout foyer devrait l'être. Marcel Laurent, cet homme de Dieu et de terre, l'aurait voulu ainsi. Les applaudissements fusèrent des rangs progressistes. Mais la menace plana. Un nuage noir sur l'horizon estival. Pour contrer cela, ils organisèrent un festival, Fleurs d'amour. Un week-end de musique. Art et dégustation. Amélie joua en ouverture. Son violon tissant des fils d'émotion pure. Théo et Léo dansèrent un tango sensuel, défiant les regards. Sophia exposa une série, Portraits silencieux, inspirée des lettres d'Antoine. Des centaines vinrent, de Marseille à Avignon, transformant la ferme en oasis de tolérance. Les pétitionnaires, isolés, battirent en retraite, murmurant des excuses boiteuses. Au cœur de l'été, Julien et Lucas partirent en lune de miel tardive, une semaine dans les Calanques, escaladant des falaises roses pour plonger dans des eaux turquoises. Là, loin des vignes, ils se retrouvèrent comme au premier jour. Tu es mon Marcel réécrit, confia Julien. Les pieds dans le sable. Non. Nous sommes notre propre histoire, répondit Lucas, l'embrassant sous le soleil couchant. De retour, ils annoncèrent une adoption, un petit garçon de 5 ans. Enzo. Orphelin d'une famille brisée par l'homophobie. Avec des yeux verts comme ceux de Julien. L'arrivée d'Enzo fut une renaissance. La ferme s'anima de rires enfantins, courses dans les champs, dessins sur les murs, sous supervision de Lucas. Théo devint un oncle espiègle, lui apprenant les premiers accords de guitare. Amélie composa une berceuse. Petit vigneron, qui endormait les nuits agitées. Julien, berçant Enzo, revoyait Marcel dans ces moments, l'homme qui l'avait tenu ainsi, dans un silence chargé d'amour inavoué. Pourtant, un automne pluvieux apporta un deuil. Sophia, après des mois de bonheur avec sa musicienne, apprit que cette dernière était atteinte d'une maladie rare. Les soins à Marseille drainèrent les forces. Et un soir de novembre,
Elle s'éteignit dans les bras de ses aimés. La ferme pleura. Un chœur de sanglots sous la pluie. Julien organisa l'enterrement dans les vignes. Un cercueil de fortune orné de lavande. Elle a fleuri ici. Et sa lumière reste, prononça-t-il. La voix brisée. La perte unit le groupe plus fort. Transformant le chagrin en legs, un fonds pour les soins palliatifs LGBT. Financé par les ventes de vin. Hiver rigoureux. La ferme tint bon. Chauffée par les feux et les cœurs. Enzo grandit. Apprenant le français provençal matiné d'accent marseillais de Claire. Paul raconta des légendes de marins aux veillées. Révélant enfin son propre amour perdu. Un compagnon emporté par la mer. Marcel et moi. On s'est protégés mutuellement dans nos silences. Avec le nouveau printemps. Julien publia un livre, Vigne silencieuse. Compilation de chroniques et lettres. Il devint un best-seller discret. Touchant des âmes en quête. Des invitations affluèrent, conférences à Paris. Interview radio. Julien. Humble. Accepta. Emmenant toujours Lucas et Enzo comme talisman. Une nuit d'été étoilée. Assis sur la colline. Julien relut la lettre de Marcel à la lueur d'une lanterne. Merci pour le silence qui a parlé, murmura-t-il au vent. La ferme. Autrefois tombe de secrets. Était maintenant un jardin d'amours éclos. Preuve que la trahison. Semence amère. Peut germer en forêt de lumière. L'expansion du refuge attira l'attention nationale. Un documentaire de France 5. Amour de la terre. Filma les vies quotidiennes, Théo enseignant la guitare à Enzo. Amélie composant avec des résidents. Les vendanges collectives ou les verres teintés comme des promesses. Julien. Interviewé face à la caméra. Raconta succinctement son histoire, la trahison mal libérée. L'amour silencieux de mon père adoptif m'a appris à crier le mien. Le film, diffusé un soir de prime time, déclencha un afflux, dont volontaires. Et surtout, des jeunes fuyant l'intolérance. Parmi les nouveaux, un duo fraternel, les jumeaux Romain et Léa. 20 ans. De Strasbourg. Alsaciens aux yeux bleus et aux âmes rebelles. Chassés par une communauté religieuse rigide après que Romain ait assumé son homosexualité et Léa son identité non-binaire. Ils arrivèrent épuisés mais déterminés. Julien les assigna à la restauration de la vieille chapelle sur la colline. Un projet symbolique, transformer un lieu de dogme en espace de méditation inclusive. Bâtissez votre sanctuaire, dit-il. Lucas, sentant l'énergie créative, lança un programme artistique, Racine Arc-en-Ciel, où les résidents sculptaient, peignaient, écrivaient leurs histoires. Romain, doté d'un talent pour la menuiserie, tailla des bancs gravés de citations d'auteurs queer. Léa, plus introspective, cousait des bannières flottant au vent, amour sans frontières. Enzo, curieux, trempait ses petites mains dans la peinture, barbouillant des chefs-d'œuvre abstraits vendus au marché d'Apt. Claire, promue directrice médicale bénévole, forma une équipe, psychologue pour les traumas, nutritionniste pour les corps affaiblis par la rue. Une clinique improvisée naquit dans l'ancienne écurie, où les consultations étaient gratuites, payées en sourires. C'est la famille que Marcel rêvait, confia-t-elle à Julien lors d'une pause thé. Mais les défis ne manquaient pas. Une vague de vandalisme frappa, croix gammées peintes sur les murs. Vignes arrachées. Les coupables.
Une bande de jeunes locaux influencés par des discours extrémistes en ligne furent identifiés. Julien refusa la haine, au lieu de plaintes immédiates. Il invita leurs parents à un dîner. Nos enfants se haïssent parce qu'on leur apprend la peur. Apprenons l'amour. Certains vinrent maladroits. Et des ponts timides se tendirent. Romain, victime d'une agression mineure, pardonna le premier, la colère est une vigne qui étouffe. Je choisis la lumière. L'été apporta une joie inattendue, le mariage de Théo et Léo. Une cérémonie païenne sous les chênes. Avec des vœux échangés en provençal ancien. Amélie joua une marche nuptiale endiablée. Sophia captura les instants en aquarelle vive. Julien, parrain officieux, porta un toast à l'amour qui danse malgré les orages. Enzo, flower boy espiègle, sema des pétales partout, riant aux éclats. Pour Julien et Lucas, l'année fut marquée par une grossesse surrogate, ils devinrent parents d'une petite fille. Nommée Élise en hommage à la défunte épouse de Marcel. Sa naissance, un matin de septembre brumeux, combla la ferme d'un cri primal de vie. Elle a les yeux de son grand-père, plaisanta Lucas. Épuisé mais radieux. Élise grandit entourée d'une tribu, tante Sophia et Amélie la berçant avec des lullabies. Oncle Théo et Romain fabriquant des jouets en bois. Le livre de Julien s'étendit en tournée, lecture à Lyon. Débat à Bordeaux. À chaque étape, il rencontrait des âmes miroirs, un vieil homme confessant un amour de jeunesse pour un camarade de tranchée. Une ado trans osant son premier tatouage. Votre histoire a sauvé la mienne, disait-il. Julien rentrait regonflé, déposant ses témoignages dans un livre des voix. Lu lors des veillées. Hiver. Une crise frappa, pandémie naissante. Isolant le monde. La ferme devint bulle protectrice. Avec des protocoles stricts et des visioconférences pour les familles lointaines. Paul, risquant sa santé, livra des provisions par montgolfière, un geste fou inspiré par ses jours de marin. Pour les amours qui volent haut, grille-t-il. Au printemps suivant, la chapelle restaurée s'ouvrit, un dôme de verre laissant entrer la lumière. Hôtel orné de pierres ramassées par les résidents. La première cérémonie fut pour Léa, célébrant son coming out non-binaire avec un rituel de nom choisi. Je suis Léa. Et tout ce que je serai. Les applaudissements résonnèrent comme un tonnerre bienveillant. Julien, contemplant l'horizon depuis la colline, sentit le cercle se clore. La trahison de Marcel, jadis poison, était maintenant le terreau fertile d'une communauté. L'amour silencieux avait parlé. En acte, en vie sauvée, en rire d'enfant. Merci, père, murmura-t-il au vent, qui emporta les mots vers les étoiles. Avec la maturité du refuge, Julien envisagea une fondation formelle, les vignes de l'Arc-en-Ciel, pour répliquer le modèle ailleurs, un à la Bretagne, un aux Alpes. Les bailleurs potentiels affluèrent, fondation philanthropique parisienne. Mécènes anonymes touchés par le docu. Lucas dessina les plans, intégrant des éléments éco, panneaux solaires. Jardin permaculture où les légumes poussaient en forme de cœur. Parmi les défis, une romance compliquée émergea, Amélie tomba amoureuse d'une nouvelle arrivante. Nora. Une Irlandaise de 30 ans aux taches de rousseur et au passé de militante. Leur idylle fut passionnée mais tourmentée, Nora luttait avec un ex violent, laissant des ombres sur leur nuit. Julien, médiateur sage, organisa des sessions de couple avec un thérapeute invité.
L'amour n'est pas une vendange facile, il faut élaguer les sarments morts. Lentement, elles fleurirent, organisant des ateliers de poésie celtique provençale, fusionnant harpe et tambourin. Enzo et Élise grandissaient en tandem. Jumeaux d'adoption séparés par 2 ans. Enzo, 7 ans, escaladait les arbres comme un singe provençal. Tandis qu'Élise, 5 ans, collectionnait des papillons dans des bocaux décorés par Sophia. Théo, devenu éducateur certifié, leur enseignait l'histoire queer. Stonewall n'est pas loin de nos vignes, c'est le courage de tous. Les enfants absorbaient. Posant des questions innocentes, pourquoi on haït l'amour? Papa. Julien répondait avec des histoires de Marcel. Édulcorées pour l'âge, parfois. La peur fait taire les cœurs. Mais la vérité les réveille. Un scandale éclata localement, un journal d'extrême droite accusa le refuge de propagande, publiant des photos volées de couples enlacés. La backlash fut féroce en ligne. Mais aussi solidaire, #VigneLibre Trending. Célébrité tweetant soutien. Claire, furieuse, lança une contre-campagne, témoignage vidéo de résidents guéris, diffusé sur les réseaux. Julien, dans une interview live, déclara « Nous ne prêchons pas, nous vivons. Et notre vie est un témoignage d'humanité. » Paul, transformé, offrit sa pension de retraite pour un fonds légal, embauchant un avocat pour protéger le domaine. La victoire judiciaire fut douce, le journal rétracta, payant des dommages symboliques convertis en bourse pour jeunes talents queer. Été. Un pèlerinage inattendu, la sœur biologique de Julien. Élise, l'ironie du sort. Une femme de 40 ans vivant à Toulouse contacta via le livre. Adoptée ailleurs. Elle avait lu l'histoire et reconnu les yeux verts dans une photo. Leur rencontre, au café d'Apt, fut un torrent d'émotions, étreinte, rire, pleurs pour l'enfance volée. Marcel t'a donné ce que nos parents ne pouvaient, dit-elle. Elle s'intégra, devenant tante Élise pour les petits, apportant des recettes gasconnes au dîner. L'automne vit la naissance d'un festival annuel, Silence brisé. Avec conférences, concerts, marchés artisanaux. Amélie et Nora headline avec un duo folk. Leurs voix entrelacées comme leurs âmes. Romain exposa des sculptures, vignes tordues en forme d'amant. Des milliers vinrent, transformant les collines en tapis humains de couleurs. Pour Julien et Lucas. Un cap, leur 10e anniversaire, célébré par un voyage en Italie. Toscane voisine de Provence en esprit. Ils marchèrent parmi les cyprès, mains liées, revivant leur première rencontre. De Paris à ici. Tu es mon vin préféré, taquina Lucas. De retour, ils adoptèrent un chiot. Un berger provençal nommé Mistral. Compagnon fidèle pour les enfants. Hiver. Une révélation personnelle, Julien trouva une mèche de cheveux d'Antoine dans une montre de gousset de Marcel. Gravée pour toujours. Il organisa une commémoration privée, invitant Paul à partager des anecdotes. Antoine était le feu, Marcel, la terre. Ensemble. Invincibles. Les larmes coulèrent, libérant des décennies de deuil refoulé. Printemps. La Fondation lança son premier satellite, un petit refuge en Normandie. Pour les âmes nordiques. Julien coupa le ruban virtuellement. Le cœur gonflé. De la trahison naît un mouvement. Assis avec Lucas sur le porche. Berçant Élise endormie.
Julien murmura, l'amour silencieux à 1000 voix. Maintenant. Le soleil se couchait. Peignant le Luberon en or. Promesse d'infini. La décennie suivante fut un épanouissement exponentiel. Les vignes comptaient 5 sites, Provence, Normandie, Bretagne, Alpes et un naissant à Corse. Chacun adapté, marais salants en Bretagne pour thérapie marine. Sentiers alpins pour randonnées introspectives. Julien. Devenu figure nationale. Siégeait à des conseils gouvernementaux sur l'inclusion LGBT. Sa voix forgée dans le silence de Marcel portant loin. Les enfants grandirent en piliers, Enzo. Adolescent rebelle aux passions pour l'écologie. Plantait des haies protectrices autour des sites. Élise. Intuitive artiste. Illustrait les newsletters de la Fondation. Ses dessins capturant l'essence des histoires partagées. Théo et Léo. Parents adoptifs d'un garçon nommé Kai. Dirigeait le programme jeunesse. Enseignant l'empathie via des jeux de rôle historiques. Nora et Amélie. Après des années de concerts itinérants, revinrent s'installer. Ouvrant une école de musique où les instruments soignaient les âmes. Romain. Marié à un chef cuisinier de Paris. Fusionnaires culinaires et sculpturaux en atelier saveur queer. Léa. Activiste non-binaire. Coordonnait les campagnes digitales. Viralant des challenges Mon silence brise. Claire. Grand-mère autoproclamée. Gérait la santé globale. Innovant avec des thérapies holistiques, aromathérapie à la lavande pour l'anxiété. Vendange comme méditation active. Paul. Octogénaire alerte. Contait des sagas marines aux veillées. Son accent chantant un baume pour les cœurs lasses. Un défi majeur surgit, une crise économique post-pandémie menaça les financements. Julien pivota, partenariat avec Vignoble Ali. Vins solidaires exportés en Europe. Chaque bouteille raconte une histoire, marquetait Lucas. Ses designs primés. Le succès fut fulgurant, amour enfoui ou de vin cuvée prisé. Symbole d'arc-en-ciel sur les étiquettes. Personnel. Julien affronta un cancer précoce. Détecté lors d'un check-up de Claire. Les traitements à Marseille furent un calvaire, chimiothérapie rongeant le corps. Mais l'amour le tenant. Lucas veillait. Lisant des chapitres de son propre roman inachevé. Les résidents formèrent une chaîne, repas apportés. Musique live. Prière laïque. Tu nous as sauvés, on te sauve, dit Théo. La rémission vint comme un printemps tardif. Julien plus fort. Tatoué d'un CEP de vigne sur l'avant-bras, résilience. Pour célébrer. Une retraite spirituelle, yogi. Chaman. Prêtre progressiste guidant des quêtes intérieures. Julien. Guéri. Mena une méditation au sommet de la colline, écoutez les silences de vos ancêtres, ils murmurent l'amour. Les visions affluèrent, un résident vit Marcel souriant. Un autre son père décédé hochant la tête approbatrice. Élise biologique. Désormais sœur proche. Révéla son propre secret, bisexuelle en mariage hétéro. Elle fonda un chapitre familial du refuge. Ensemble. Ils tracèrent un arbre généalogique queer. Branches entrelacées de sang et de choix. Un automne. Une tempête littérale ravagea les vignes, grêlons taillant les grappes. La communauté rebondit, vendange de secours. Pressage manuel. Un vin tempête d'amour naissant de la perte. Comme nos vies, nota Sophia dans son journal. Hiver. Julien acheva une suite au livre, Voix multipliées.
Anthologie de témoignages. Lancé lors d'un gala à Paris. Avec discours de la ministre de l'Égalité. Il toucha des millions. Printemps. Un pèlerinage annuel s'institua, Marche des silences. Reliant les sites en relais. Julien. En tête la première année. Porta la torche de Marcel, une lanterne gravée. À l'arrivée. Feux d'artifice illuminèrent le Luberon. Cris de joie collective. Assis avec Lucas. Vieilli mais enlacé. Regardant les petits-enfants de Théo jouer. Julien sourit, la trahison était le début d'un poème épique. Lucas embrassa sa tempe. Et l'amour silencieux. Sa plus belle rime. Au crépuscule de sa vie. Julien devint grand-père honorifique d'une génération. Le refuge. Réseau tentaculaire. Abrité des milliers annuellement. Avec programme en ligne pour le monde. Des chapitres internationaux naquirent, Québec. Espagne. Australie. Exportant le modèle provençal. Enzo. Ingénieur environnemental. Intégra des pratiques durables, irrigation goutte à goutte. Biodiversité restaurée. Élise. Galeriste montante. Exposa des artistes queer globaux à la ferme. Transformant la grange en hub culturel. Kai. Fils de Théo. Inventait des APPS de soutien mental. VinConnect. Reliant isolé. Amélie et Nora. Légende folk. Tournait un album conceptuel, de silence à chant. Inspiré par Marcel. Romain S. Restaurant. Racines entrelacées. Étoilé Michelin. Donna ses profits. Léa. Icône transmédia. TED Talca sur l'intersectionnalité rurale. Claire. Retraitée active. Écrivit un manuel médical, Guérir les âmes oubliées. Paul. Centenaire en esprit. Filma ses mémoires. Legs vidéo pour les archives. Un ouragan financier menaça, scandale chez un partenaire. Fonds gelé. Julien. Sage. Lança une campagne Racines profondes, crowdfund global. Histoire virale. Le soutien explosa, don de stars. Gouvernements alliés. Santé fragile. Julien reçut un diagnostic terminal. Paisible. C'est la vendange finale, plaisanta Théil. La communauté prépara, hospice dans la chapelle. Rotation de veilleurs. Lucas. Son rocher. Lisait des lettres anciennes. Les enfants. Adultes fiers. Partageaient souvenirs. Tu es notre Marcel. Mais en lumière, dit Enzo. Ces derniers jours. Vision, Marcel jeune. Main tendue, Antoine riant, vignes infinies. Il dicta un testament spirituel, aimé sans silence. La trahison forge les diamants. Julien s'éteignit un matin d'aube rosée. Entouré. Le vent murmurant approbation. L'enterrement. Dans les vignes. Fut une célébration, musique. Danse. Vin bu en son honneur. Lucas planta un olivier sur la tombe, amour éternel. L'héritage perdura. Lucas. Veuf mais vivant. Dirigea la fondation avec Élise. Étendant à l'Afrique du Nord. Enzo mena des projets climatiques queer. Élise des galeries nomades. La communauté. Immense. Célébrait annuellement au jour de Julien, marche.
Festin. Libération de ballon message. Des générations plus tard. Un jeune vigneron, descendant lointain, trouva la lettre originale de Marcel dans les archives. Lisant sous les étoiles, il pleura. Puis planta une nouvelle variété, silencieux révélé. Grappe dorée symbolisant l'amour enfin nommé. La ferme. Phare mondial. Prouvait, de la trahison naît la lumière. L'amour silencieux devient chorale. Dans le Luberon éternel. Les vignes chuchotaient encore, vie. Amour. Résilience.